Tini khe 11ta ni simi oro achuk laimani, chini tak tongmo jwngjal nukmani je twi dugo wngmani. Abono twiwi chwng tini oro jaga phali, oro jaga sajak twi dugo wngkha, Kokborokno Bengali bai swidi, Bengali script bai swidi hinwi hwnjakmano twi oro phai. Oro jaga mungsa swijak kwrwi TBS bo Bengali bai de swidi na Roman script bai swidi. Haphano borokno Bengali bai simi se swidi hwngo khe abono twi chwng kok tisamani tini. Chini jepha question no chini Roman script tongna nangnai, Kokborok ni porikha rogo phano jepha jaga CAT wngthwng, jepha TBS wngthwng, jepha jaga wngthwng. Haini bagwi chwng tini phailai. Jodi se Kokborok ni Roman script wngkha khe no bwswk jora hamkha? Roman script hwnkhe chwng swibani laibo. Men porikhani bo laibo. Tei English medium background songni bagwi bo belai no chabo. Hwnkhe tei kaisa wngkha Bangla o chini bilingual language kwrwi. Pho, je pho mani sakani khwchwi bai tolani khwchwi nawi je pho wngkha mani Bangla kok thaio kwrwi. Hwnkhe chini Kokborok khe tongo. Hwnkhe chwng tabok chini Roman script o khe chwng khai mano, IPR o twiwi bo khai mano. Hwnkhe chini bagwi subida je abo Roman script bai swiwani khe subida hwnwi lai tongo. Omo hwnkhe je kebengmung nukjakmani abo khe kunu notification rijak da kuchuk level ni? Abo hwnkhe je Bangla bai swidi na Roman script bai swidi aboni kunu kuchuk level ni swijak kwrwi. Hwnkhe borok to sao Bengali bai Bengali script se. Borokni oro notification kwrwi bai khe swimanai ba. Hai da bana omo swkang si age bo sajak kwrwi, tabuk bo sajak kwrwi. Haphano borok omo tai khe student rokno je porikha rok phuru Bengali script bai swidi hwnmani abo chaya belai no. Ang khe Madhabi Jamatia, TSF ni president, college ni. Tripura Student Federation ni wngwi tini chini secretariat bwskango tini first o bisini rang bisini first adhibeshon tini chengjaknai. Oboni bagwi chini kha dumani phungna nangkha. Naidi Tripura hao, mane Tripura o Kokborok swikriti rijakmani, mane state language ni swikriti rijakmani 40 bosor lai thangkha. 40 years plus wngwi tongkha. Tabukbo chwng chini mani kokno chwng o jaga switini ba porithani kebengmung phaio. Belai dukhujonok. O jaga buini hani borok phainai rok se, borok se sana nangma ba chwng se ulta sanai nang tong se. Oboni bagwi chwng tongmaya, chwng TSF o tini o jaga khorang tisana bagwi ma phaikha. Tini bo haino hai, tini borok o Bidhan Sabha o kok salai tini kunu solution wngya hwnkhe o first adhibeshon o kunu solution tubuya hwnkhe chini bagwi chwng teibo andolon kotor phainai, chwng teibo Bidhan Sabha capture khlainai hinwi tini o kok norokni bisingtwi khe chwng kok kwcharo. Ani mung Bishu Kumar Debbarma, TSF President.